thung, ayuk lok thung. BJP jindabad. Jindabad, jindabad. Tipra Motha IPFT BJP jindabad. Jindabad, jindabad. Bubagra. Jindabad. IPFT. Jindabad. Tipra Motha. Jindabad. BJP. Jindabad. Tamno twi BJP IPFT ni khorang tisawi bwskang Lok Sabha ni chongmari ni kok pirlaimano bahai tamo o jaga? Abo kaisa NOS program bolte dur to dur khlai laio. Bwskang 19 tarik o chini Poschim Tripura, Purbo Tripura. Purbo Tripura to 26 tarik, 26 tarik ke 24 tarik wngkha. Abo ni bisingo chini koto 19 tarik. Ar abono twi chwng dur to dur NOS program tei prochar khlai laio. Chwng bwskango chini Modi ji sorkar no kaisa Bharat borsoni bisingo Prime Minister samna bagwi jotono no twilaiwi gore gore thanglaiwi chwng joto nogono habwi prochar khai tonglaio ta. Bwskango Biplab Deb. Abo to sana se kok kwrwi kha. Tabuk jahate tinjona alliance partner. Three tier sorkar choli tongo chini. O three tier o je jaga nogo thango jotono BJP o vote rwnai. Sana se kok kwrwi ta. 100% bisingo 100% no sorkar phainai chini Poschim Tripura ebong Purbo Tripura o. Ar kendro bahaino already achuk painai chini BJP sorkar. Yang CPIM. Borok tamo saya tongba, bohut salangkha. 25ta bosor jeta raj khlaikha, tamo khlaikha, dophano tamo khe swklokkha. Abo kaham khe simi jonogon. Jonogonno norok bo nai naidi, bo ma hai khe swngwi kisa. Bohut borokno thokokkha, 25ta bosor je raj khlaimani, se rajni system tabuk tai kwrwikha, borok aswk siya buka kwrwikha. Tabuk computer jug. Borokni joto nogono pujugwi kha, chini sorkar jokhon te kaham sorkar tong hwnkhe o sorkarno tubuna bagwi jotono protihar rwo. Tipra. To naidi. Delhi o jokhon te chini tamnai rashtrapati jokhon te borok account soi khlai lai phuru. Joto IPFT ni bo tongo koi, khoroksa chini Sukla Charan Noatia, bai BJP ni wngwi bo aro koyekjona manjak kha, ar Tipra Motha ni wngwi Bubagra soho koyekjon neta thangwi malai kha, borokno soi khlai lai kha, borokno sio abo. Tini bo pai kha, bo jora simi se wngkha. Chwng khlaimani wngkha khe abo ang o jagani Shakti Kendra, 35, 36, 37 ni bisingo dur to dur program khlaijak tongo. Ar oro mohila songothon ni joto twi obo khe mohila committee ni adong chini Budulokhi Debbarma. Ar joto o jaga karjokorta no twi no chwng dur to dur khai tongo. Bono, nwng bwrwi ni kaisa mohila ni wngwi door to door camping o public rok ni response bomo hai khe nuk? Ang tabuk jora tei kaham no man, yang mano mandai je ang 5 bosor wng tongkha mohila morcha. Ang tabuk jora tei kaham kheno oro kaham kheno khai tongo. Ang bwrwi rok bo bahut kosto khai no yang khai tongo. Asa khaio BJP sorkar no phainai. BJP sorkar phainai. Ang o kaham no uansugo, tabuk jora tei. Bahai khe wngnai kisa sukrubwi kisa sai. Tabuk tamo sanai. Ang je tabuk jaga jaga o bwrwi nong dopharokno ang twi tongo. Obo 100% phainai no phainai. Miya. Obo to khwnadi da. Sawano nai. Obo boni nongni bepar. Obo tamni bagwi phalka na phalka obo to ang saimaya bwle. Obo BJP sorkar phai omtwi wngma buya. Obo agini theke no jugo jugo no omtwi CPM amol somoi bo omtwi tongo. Aphuru te bwrwi rok jaga jaga himwi si maya, thang si maya. Tabuk bwrwi rok jaga jaga bazar hor 8ta, 9ta, 10ta thang tong mano. Tabuk kunu wngya. Hwnkhe to obo le bongni program nongni bagwi phano somosya wngkha mano. Obo la ang bo saimaya. Jodi engo jodi ang hai bwrwi nari tongkhai, bongno sakai ni chobo kaham kai alochona manai. Mandai amchaini. Asa khaio kaham no tao wansuk tongo. Narendra Modi phaigra tung. Teibo asa khaio kaham khe khai rwnai. Okay. Namaskar. Kisa.